Regarde ça, mon petit. Regarde. Là. Et où se va là? Je vais te faire un démarrage à la bûcheron. D'une seule main, mon gars. Regarde. C'est comme ça. Tu enlèves le bouton stop. Tu prends le démarreur de la main gauche. Et tu y vas. Comme ça qu'on fait. Comme ça qu'on fait. Voilà. Tu prends le démarreur de la main gauche. Et tu y vas. Là. Et où se va là? Je vais te faire un démarrage à la bûcheron. Regarde ça, mon petit. Regarde. Une seule main, mon gars. Regarde. C'est comme ça. Tu enlèves le bouton stop.